عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. احنا في الفيديوهات اللي فاتوا شفنا لي بارامتر، شفنا لي زوتي دو بوبليكاسيون، واليوم باش نشوفوا لي ستاتيستيك. او موا مره في الشهر تشوف لي ستاتيستيك نتاع الباج نتاعك باش تعرف اسكو الباج ماشيه اون ايفوليسيون، اسكو النومبر دي فعل يزيد، اسكو البورتي اوغمونت، اسكو الانتراكسيون ديمينو اكسيتيرا. دونك سي سامبل. لهنا كيف ما تراو عندي بارتي ستاتيستيك. اول حاجه عندي لهنا الريزومي دو لا باج، نجم نحدد بوندون لو 28 ديرني جور ونقراو لي ستاتيستيك نتاعنا. Donc, première chose, on dit les actions sur la page. Maintenant, action sur la page. Le nombre des clics sur le coordonnées de votre page et le bouton d'appel à l'action. Maintenant, le nombre اللي صاروا على les boutons d'appel à l'action ou les coordonnées de votre page. كيف ما ترى les nombres d'actions اللي صاروا على الباج صارت له diminution de 28%. Et par la suite, on dit les vues de page. Les vues de page صارت augmentation de 29%. كيف نكليكي هنا اش معناها vue de la page؟ C'est le nombre de fois où le profil d'une page a été vu par des personnes connectées et non connectées. هذا اش معناها vue de la page. Bien sûr إذا ما فهمتش حاجة في statistique دونك ديما يعطيك un aide. Juste وريتكم هكا باش تفهموا اش معناها action sur la page معناها vue de la page. وإذا نسيتو دونك يسفي تكليكي هنا يعطيك اش معناها exactement. عندي المونسيون جيم في الديرني موا صارت diminution 29%. هنا في النومبر دو بورتي c'est-à-dire le nombre des personnes atteintes صارت aussi diminution de 18%. دونك بيسك البيريود الاخرى مانيش نعمل في بوبليسيتي سبونسوريزي على الباج، نخدم على البورتي اورغانيك. لهنا كيف ما تراو l'interaction avec la publication صارت augmentation de 24%. Nombre des vues de vidéos aussi صارت له diminution خاطر ديجا ما هبطش دي فيديو dernièrement pour ça صارت diminution. ولهنا عندي nombre des abonnés صارت له aussi diminution de 31% puisque aussi nombre de mentions j'aime aussi صارت له diminution. هذه كيفاش تقرا لي statistiques de votre page. Donc لهنا شو يعطيني؟ donc باش يعطيني vos 5 publications les plus récentes. باش يعطيني les 5 publications les plus récentes معناها اللي هبطتهم dernièrement. Donc par exemple chaque publication donc يعطيني portée, c'est-à-dire le nombre des personnes atteintes. Le portée si votre publication atteint une personne d'une manière à la fois payante et organique, elle est comptabilisée 2 fois. Donc لهنا يعطيني nombre d'interactions ولهنا يعطيني بوطون بوستي سي نحب نعمل بوبليسيتي سبونسوريزي. مي ما ننصحكمش تكليكيو بوستي. توا كي نوصلوا للبارتي بوبليسيتي سبونسوريزي نوريكم لي زيتاب اكزاكت دو فير اون بوبليسيتي سبونسوريزي. دونك بعديك عندي لي باج ا سيرفي، comparer la performance de la page et de vos publications par rapport à des pages similaires sur Facebook. نجم نزيد نجوتي d'autres pages similaires للباج نتاعي. دونك الباج نتاعي كيف ما تراو التوتال دو مونسيون 29800. Depuis le dernier semaine, صارت augmentation de 0,3%. Nombre des publications cette semaine, donc 6 publications. L'engagement 482. Donc هنا يعطيني des statistiques exactes. Par la suite نتعدى البارتي promotion. Donc bien sûr في البارتي promotion باش يجيب لي les publications sponsorisées اللي ديجا عملتهم. donc لهنا كيف ما تراو باش يجيب لي les publications, donc les publications récentes. donc لهنا كيف ما تراو accéder au gestionnaire de publicité si تحب تشوف les publications نتاعك. donc هذه الفيرسيون جديده. مي الفيرسيون القديمه كي تكليكي promotion يجيب لك les publicités sponsorisées نتاعك. par la suite aussi يعطيني abonné. كيف نكليكي abonné tout simplement باش يعطيني courbe de nombre d'abonnés pendant le 28 derniers jours. كيف ما تراو هذا هو الكورب d'évolution de nombre d'abonnés pendant le 28 derniers jours. donc هذه هي كورب صارت diminution وبعد صارت augmentation de nombre d'abonnés في البريود هذيك. donc لهنا يعطيني les abonnés net، يعطيني النومبر des abonnés organiques معناها non payé، يعطيني النومبر des abonnés payés، يعطيني النومبر des abonnements etc. donc كيف ما تراو فما 129 comptes des abonnés pendant le dernier période. هذوما ينجم يكونوا des comptes par exemple non actifs. pour ça Facebook نحاهم automatiquement. هنا يعطيني où les abonnements de votre page interviennent منين جاو.
par exemple لهنا يوريني sur votre page يعطيني كورب اللي جاو des abonnés sur votre page du bureau non catégorisé ou bien mobile non catégorisé ou bien publicité ou bien autre. Donc يعطيني des courbes يعني les fans نتاعي منين جاو exactement. نفس الشيء بالنسبة للمنسيون جيم، بالنسبة للبورتي، هذوما الكل جوست انتوما ادخلوا بالوحدة وشوفوا اسكو فما ايفوليسيون، اسكو فما اوغمونطاسيون في البورتي، اسكو فما اوغمونطاسيون في الانتراكسيون، اسكو فما اوغمونطاسيون في النومبر دي ابوني بوندون لو ديرني 28 جور. احنا الحاجة اللي تهمنا انه نعرف لودونس نتاعي، دونك لهنا باش نمشي ديريكتومون عندي لهنا بيرسون باش نكليكي عليها ونعرف السيبل اكزاكت لي بيرسون اللي يتبعوا فيها. Ce sont des femmes, des hommes, quelle catégorie d'âge, de quel pays, de quelle région, quelle langue utilisent, etc. Tout ça. Donc là, كيف ما تراو selon les données démographiques, فما 51% des femmes ce sont des femmes, وفما 49% ce sont des hommes. من بعد نجي لهنا الكاتيجوري d'âge par la suite. Donc لهنا كيف ما تراو عندي من 18 à 24 عندي 18% des femmes et 13% des hommes. Par la suite, 25-34, on dit 20% des femmes et 21% des hommes. Par la suite, 35-44, on dit 8% des femmes et 9% des hommes. Donc, cible, elle est tabafiée de 18-44. C'est-à-dire que j'ai une publicité sponsorisée, une visée femmes-hommes entre 18 et 44. Par la suite, نهبط لهنا. Donc, كيف ما تراو شيعطيني Tunis, nombre des femmes en Tunisie 21 000. À peu près 22 000. En Algérie, 400 733. En Égypte, 663, etc. Et le nombre des fans de tous les pays. Par la suite, il y a aussi par ville. Donc, si tu veux viser l'audience plus exacte, tu peux Tunis en global. Donc, tu as par exemple Tunis, l'Asma, 700 000, 600 à peu près. Sfax 2300 à peu près, Sousse 1500 à peu près, donc Alger, donc Jazeera al-Asma 985. يعطيني لهنا par la suite les langues utilisées français, arabe et anglais. ما نقصدوش لهنا les langues اللي يتكلموها، لا langue de plateforme. par exemple لهنا الفيسبوك نتاعنا نستخدموه en français، فما ناس اخرين يستخدموه en anglais، d'autres يستخدموه en arabe. هذا اش معناها لون. دونك اش نفهم منها الاودينس هذيا؟ نفهم انه كي باش نجي نعمل من بعد بوبليسيتي سبونسوريزي باش نفيزي لي فام اي لي زوم entre 28 et 44 اللي موجودين في تونس، صفاقس، سوسة، نجم نزيد المنستير بزاف، واللي يستخدموا البلاتفورم en arabe, en français et en anglais. هكا يكونوا كملنا البارتي ستاتيستيك. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي باذن الله.